best nich wiet. Kjinja von dän läwendjen Gott, sinjt to dän läwendjen Gott. Sinjt von de saunfte Heilungshaunt, sinjt to Gott, sinjt met mie. Sinjt von de saunfte Heilungshaunt, sinjt to dän läwendjen Gott. Sinjt von de Jnod, waut hee ons jeft, wan wie fälen, hee vejeft. Sinjt von de Jnod, waut hee ons jeft, sinjt to dän läwendjen Gott. Hee leeft ons met Leew soo groot, hee em Himmel es jekreent. Hee vegoot fa ons sien Bloot, schekjt sien Jeist rut aus nich wiet. Kjinja von dän läwendjen Gott, sinjt to dän läwendjen Gott. Sinjt von dän Morjen, wan hee kjemt, en de Wolkj voll Harlichkjeit. Sinjt von dän Morjen, wan hee kjemt, sinjt to dän läwendjen Gott. Hee leeft ons met Leew soo groot, hee em Himmel es jekreent. Hee vegoot fa ons sien Bloot, schekjt sien Jeist rut aus nich wiet. Kjinja von dän läwendjen Gott, sinjt to dän läwendjen Gott. Well, ekj frei mie, soo väl jekomen sent. Ekj frei mie fa aul dee, waut doa horchen, waut uk nich hia sent. Eena woat daut enn, doa sent väl Menschen, waut nieschierich sent no dit Thema. Un ekj well kjlien bät trigjgonen von väaje Klauss, waut ekj haud. Soo, waut meent daut, daut Bunt bräakjen, jo? Un ekj jleew, väaje Mol haud wie daut lang rein. Wie fungen daut en Hebräa Kapitel 10, Varsch 26. Un wan wie räden von daut Bunt bräakjen, vondoag dän Dach woat väl daut jenant, väl dee komen froagen, waut helt daut aun? Un ekj jinkj väaje Mol äwa, waut een Bunt es. Jo, daut wie behoolen haben, daut Gott muak met Mose een Bunt. Un wie kjennen trigjgonen bie Abraham, hee funk doa aul aun, een Bunt to moaken. Wie kjennen trigjgonen bie Noah, wua hee een Bunt muak met Noah, daut hee sajcht, hee woat niemols wada loten de Ieed met Wota unjagonen. Soo, un dit Bunt jinkj wie soo velenjd, un vondoag dän Dach räd wie doa noch eemol von daut Bunt bräakjen. Ekj hab mol jesajcht, daut sent nich wie, waut daut Bunt bräakjen, daut Bunt blift. Gott haft daut jemoakt un hee helt daut. Wie kjennen daut aunnämen ooda doonen et nich aunnämen. Soo, un daut dichtste bie, waut ekj finj von een Bunt bräakjen fa ons aus Kjinja Gottes, daut haft to doonen met, wan wie werkjlich haben eemol Christus aunjenomen aus ons Rada, aus ons Erleesa un aus ons Heela, kjenn wie sajen, Rotjäwa, Lichtjäwa. Un wie gonen dan wada mootwellich aun de Sind aun. Doa es nich sea väl Vespräakjunk opp, daut wie woaren daut derchmoaken. Daut sajcht, fa däm es sest nuscht aus een schrakjlichet Wachten no dän Eifa von daut Fia. Daut es eene sea groote Sach, sea groote Strof, kjenn wie sajen. Oba daut es daut dichtste bie, waut ekj finj, wua ons Angst es fa daut Bunt bräakjen. Dan bräakj wie daut, un daut sajcht doa, wua wie dan wada onsen Jesus, waut ons jerat haft, met Feet unjakjlinjen un achten daut to nuscht, waut hee fa ons jedonen haft. Un weetst du waut, aus ekj daut doa vesto, doa es kjeen aundret Opfa, waut noch komen deit. Wan dit, waut de Herr Jesus fa ons jedonen haft, wie daut erkjant haben un daut loosloten un läwen wada aun Sind, daut es nich eene aundre Radunk aus dee. Soo, daut es dan bloos een Wachten, bat daut Enj kjemt, wua hee sajcht, hee woat de Welt komen rechten. Hee kjeem dee to raden, näakjstet Mol kjemt hee dee to rechten. Soo, daut es veleicht noch nich de Auntwuat fa väle Menschen, wan dee räden von, waut meent daut Bunt bräakjen? Weetst du waut, ekj well een kjlien bät erkjlären, waut mie jesajcht woat. Ekj hab daut nich von junk soo jelieet. En de Jemeent, wua ekj sie jewast, en de Jemeent, soo aus wie Plautdietsch sajen, hab wie soone Räd nich jehaut. Oba ekj moakj, daut es en väl veschiedenste Jemeenden nenjekomen, daut see daut soo nanen doonen. Jo, wan du von eene Jemeent no de aundre jeist, dan deist du Bunt bräakjen. Un wäa daut Bunt bräakjen deit, dee es veloaren. Soo, un daut jankat mie mol Erkjläarungen jäwen, waut ekj jleew, waut de Bibel sajcht, waut ekj dee vesto. Un weetst du waut, ekj sie uk een Mensch, krakjt soo aus jie aula sent. Jie kjennen aula selfst de Bibel nämen un studieren, waut Woarheit es. Oba ekj well daut rutbrinjen, soo goot aus ekj daut vesto, daut wie nich derwen ons en aul dise veschiedenste Dinja eene groote Angst loten enjoagen, waut daut es, waut wie werkjlich nich en de Bibel soo daut finjen. Oba daut aundre Dinkj well ekj rein nuscht nata moaken aus de Bibel sajcht. Wan wie en mootwellje Sind läwen, wie finjen en 1. Johanes 5 uk kloa, daut doa sent some Sinden, wua wie kjennen fa bäden, dan sent dee vejäft, oba doa sent some Sinden, wua wie nich derwen fa bäden, daut es eene Sind toom Doot. Un wan wie daut nosäkjen, daut es de mootwellje Sind. Soon mootwellja Sinda es veloaren. Dee brukt de Radunk. Daut mott wie kloa haben. Oh, nu well ekj nich soone Angst junt enjoagen, wan jie haben Jesus aunjenomen un jie haben met eemol doch wada eene Sind jedonen, mootwellich, daut nu es daut eensje de Hal fa junt. Wie finjen väle Varsch en de Bibel, daut sajcht, dan got no Jesus. Daut es de eensje Städ, wua jie woaren Help kjrieen. Un doa es Vejäwunk. Soo, some Menschen, wie haben beid Sieden, dee doonen jlikjjeltich sindjen un denkjen soo, wie sent noch bie de Jemeent, noch sent wie doa en Ordnunk, un läwen aun de jlikjjeltje, mootwellje Sind wieda, un haben noch soo meist Hopninj, veleicht aum latsten Dach woat utrieekjen. Ekj finj de Bibel nich soo staut. Daut es een Wajch, waut die utrieekjen woat, es wan du woascht Buße doonen. Soo, nu woa wie wieda gonen. Hab ekj een kjlien bät wadaholt von waut wie väaje Klauss hauden. Un mie jankat vondoag een dolla nenn to gonen aun, wan de Bibel rät von de Jemeent. Jo, wie räden von Jemeent, von eene Jemeent no de aundre gonen. Daut es daut Thema eejentlich. Es daut daut Bunt bräakjen, es et nich? Dan wudd ekj jleichen, junt werkjlich Gottes Wuat doa to lajen, waut eene Jemeent es. Un daut ons daut woat kloara moaken. Waut meent daut, eene Jemeent? Well, daut baste, waut ekj kaun erkjlären, es 1. Korinta Kapitel 12. Doa rät daut von een Kjarpa Christi, jo? Un ekj jleich daut Biespel, because daut kaun ekj junt erkjlären. Wie haben rein aula een Kjarpa. Wie haben aula Henj, wie haben Feet, wie haben Uagen, wie haben Uaren. Un ekj hab hia een Bilt jemolt, ekj woa een bät äwagonen, dan woa ekj wieda doavon räden. Wan jie hia kjikjen doonen, un ekj hab hia een Kjarpa eefach aufjemolt, toom junt erkjlären, waut 1. Korinta 12 lieren deit. Un daut es nich bloos en 1. Korinta 12, daut finj wie hia uk en Efeesa Kapitel 4. Doa es uk krakjt dit Bilt von wäa eejentlich ons Haupt es. Nu, ekj hab dit Bilt jemolt, daut Jesus es ons Haupt. Wan jie woaren de Varsch nämen, waut jie en de Bibel finjen, doa es sea väl Städen jeschräwen, wua Christus daut Haupt es. De Jemeent, wua Christus daut Haupt es. Un daut sajcht uk noch, un daut es de Jemeent, wua Gott siene Kontroll äwa haft. Soo, un dan sajcht daut, jieda eena, wäa aun dis Kjarpa een Jlied woat, dee hieet to eene Jemeent. Dee hieet to Gott sien Kjarpa, to Christus sien Kjarpa. Soo een kjlien bät äwagonen, wan Jesus Christus dien Haupt es, du hast am aunjenomen aus dien Erleesa, du hast die loten raden, vejäwen un werkjlich heelen von aul dee teuflische Macht, waut du jehaut hast, dan es Christus dien Haupt. en dien Läwen. Un dan hab wie daut näakjste hia, dän Heiljen Jeist. Dee es jekomen, aulsoo wie finjen en Efeesa krakjt, daut dis Jesus, waut doa vom Himmel rauf kjeem un sikj hia leet doot moaken, daut es deeselwja, waut doa oppstunt un fua nom Himmel. Un dee schekjt sienen Jeist rauf. Daut es de Heilje Jeist vondoag. Soo, wie woaren nich Jesus en ons Hoat nenkjrieen opp soon Wajch, aus hee dan fleeschlich jebuaren wort. De eensje Wajch, woo wie dän Jeist en ons nenkjrieen, es derch dän Jeist, waut hee jeschekjt haft. Soo, wie haben Jeist selfst, ons eena Jeist, en onse Seel, un hee schekjt sienen Jeist en ons Jeist nenn, derch waut? Derch siene Krauft. Wan dit passieren deit en die, derch de Jnod, kjrichst du ne Gow, finj wie en Efeesa 4. Hee jeft ons siene Gow no siene Jnod. Soo, waut meent daut? Wie woaren een Kjint Gottes derch dise Jnod von Vejäwunk un Leesunk aunnämen. Un von daut wie een Kjint Gottes woaren, jeft hee ons dise Gow von disen Heiljen Jeist. Soo daut ons Haupt, daut bowen ons. Dit es een Dinkj, waut wie nich kjennen krakjt natieelich erkjläaren. Woo passieet daut, woo passieet daut? Aus hee säd, du motst krakjt weeten, woo daut passieet. Ekj well nich sajen, du motst daut weeten, woo daut passieet. Du motst daut kloa haben, daut passieet es. Un daut kjemt väl mol hinjaraun, jo. Wie beläwen maunchmol sea waut Deepet en ons Läwen, daut jeit wiet en onse emotions, en ons Hoat, en onse Seel, en ons Jeist nenn. Un doa erfoa wie waut Onbejrieplichet, Onsajboaret. Daut es waut passieren deit. Un no dise Erfoarunk jeft ons daut en ons Hoat, en onse Seel, een deepa, wieetvolla Fräd. Un nich bloos een Fräd, daut jeft ons een Fräd, een eewja Fräd, daut doa waut es no dit Läwen. Daut es waut passieren deit. Daut es de Gow, waut Jesus ons jäwen deit. Soo, nu fangt de Jemeent aun. Waut passieet, wan met mie un die soont jeworden es? Dan go wie no 1. Johanes Kapitel 1. Doa sajcht daut, wan wie em Licht sent, soo aus hee em Licht es, doa es wua ne Jemeenschoft jeft. Daut jeft ne Jemeent. Soo en dit Licht waundlen, en dise Jnod aunnämen, un en dise Gow en ons Hoat loten nenplaunten, soo aus daut niee Bunt, daut haud ekj väaje Mol en de Klauss, woa ekj nu nich aul äwagonen, oba daut niee Bunt, waut Gott moaken deed, hee sajcht, hee selfst schrift sien Jesaz en ons Hoat nenn. Daut es siene Bundeslad, ekj hop, daut es daut Bunt, waut hee deit met ons. Un wan hee daut dan nenjeschräwen es, dan ha wie daut Bunt met am, wie nämen daut aun, doa läw wie bennen. Un daut kjemt auleen derch dise Reinwauschunk von Sind, waut Jesus Christus jedonen haft aum Kjriez fa ons. Dit es de Wadajeburt. Wan wie dise beläwen un erfoaren doonen, daut woa wie en. Daut es nich een Dinkj, waut bloos jeheem blift. Wie woaren daut en, daut wie haben eemol nich mea dee Wut, waut wie ieescht hauden. Un ekj saj, derch dee Erfoarunk moak wie, un doa näm ekj Reema 8, Varsch 11. Wan dit en die passieet, dis Jeist en die es, un dee passieet, dan weetst du, dee Jeist es daut, waut die läwendich moakt. Ieescht wieescht du doll äwa väl Menschen. Un weetst du waut, dan saj ekj mie mol bekjieet. Un gaunz veloaren feeld, un dis Fräd Gottes en mie nenkaum. Ekj weet noch krakjt, woo de Moment wia. Un dan docht ekj aun aul dee Menschen rom mie, wua ekj mie äwa jeoajat haud. Ekj haud een Jefeel en mie, mie velangd dee aula omtofoten un säd: "Jesus läft." Weetst du, waut passieet woat aun ons? Un dit Beläfnis, daut es, wua dise Jemeent aunfangt. Un wan wie dise Dinja kloa haben, dan mau eemol woat ons uk kloa, waut daut Buntbräakjen meent. Un daut es, wan ekj dan wada go mootwellich jäajen Gott sien Wellen sindjen, un acht daut fa nuscht, waut hee fa mie jedonen haft. Daut es, wua daut Buntbräakjen aunfangt. Un Jeschwista, daut well ekj junt sajen. Un ekj well kjeene Menschen veachten, waut daut denkjen. Ekj well junt erkjlären, wuarom ekj jleew, daut see daut denkjen. Oba ekj well junt doano Gottes Wuat doa brinjen un sajen, daut es nich soone Lia, waut ut Gott sien Wuat kjemt. Daut es eene Lia, waut wie ons haben toopjestalt met soone Erfoarungen, waut ons soo sitt, soo aus daut schauft. Un weet jie waut, de Teufel jleicht daut, wan wie daut jleewen. Because hee kaun soo väl Menschen, waut de Angst haben fa daut Bunt bräakjen, dee kaun hee en eene mootwellje Sind nenkjrieen un dee läwen doa groot soo jlikjjeltich auf un dee haben furchtboa Angst fa daut Bunt bräakjen. Un de Teufel, dee steit besied un lacht un freit sikj, disem ha ekj. Bliew doabie. Lot nich loos. Go bloos mootich en diene Sind wieda. Daut es mie, waut mie schwierich sitt. Un doawäajen räd ekj doavon. Wan wie oppwaken, waut werkjlich Bunt bräakjen es. Ekj säd mol to eenen Maun, dee räd uk von daut Bunt bräakjen, dee wia sea besorcht äwa sien Schwoaga. Dee wia en eene aundre Kjoakj jegonen, dee haud daut Bunt jebroaken, dee wudd niemols seelich woaren. Na, räd wie doa soo wieda, un dan sajcht hee mau eemol, hee haft daut en de Bibel jeläst, daut es doa. Hee sajcht, dee woat bloos no daut schrakjelje Fia luren motten. Dee woat Gott vebrennen, dee woat en de Hal schmieten. Hee haud daut jeläst. Na, wua steit daut? Oh, ekj saj, mie hieet sikj soo, du hast Hebräa Kapitel 10, Varsch 26 en diene Jedanken. Dan jinkj ekj doa mau aun äwa. Ekj saj, ekj jleew, hee haft mootwellje Sind to doonen. Sajcht hee, no, daut jleeft hee nich. Jieda Mensch läft en mootwellje Sind. Ekj weens doo. Wiels ekj saj, dan es wichtich, daut du daut läsen deist un daut du daut vestonen kaust. Weet jie waut, wie brucken doa aun opptowaakjen, waut es daut Bunt bräakjen. Soo, wan wie wieda gonen, wan daut Thema es, enne Jemeent, wua Christus daut Haupt es, dan komen de Deena met Gowen äwa däl. Wie kjennen sajen de Ooms, wie kjennen sajen de Prädjasch, de Ministerial, waut emma wie wellen von Wuat brucken. Wie haben see aunjestalt enne Jemeent, waut wesse motten verop gonen, aunleiden, Wuat Gottes vekjindjen, Erkjläarungen moaken, Entscheidungen moaken. Dee komen unja dit. Dee komen dan doahan, wan see werkjlich dise Jnod haben aunjenomen. Un weet jie waut? Ekj jleich dan kjlien bät wieda von to räden, daut junt dietlich es, waut Gottes Wuat sajcht. Hee deit Gowen utdeelen. Wie wälen Prädjasch, jo? Wie wälen Diakons. Dee stal wie doahan, un dan es ons System foadich, daut wie haben ons Leidasch doa. Un weet jie waut, ekj well junt vondoag oppwaakjen äwa de Gowen, waut Gott jeft. Hee deit de Gowen aun de Deena nenn. Un de Gowen sent dee, waut ons läwendich moaken enne Jemeenschoft. Daut es waut dee sent. Un dee deit Gott selfst utdeelen. Un dan, wan dee Deena hia sent, dan sent dee aula je direkt no dän Kopp. Krakjt soo aus ons Kjarpa schauft. Ekj saj maunchmol, daut weet jie nu aul aula, daut miene Tung es aun de Henj aunjekjnakjt. Ekj räd un doo, jo. Wies un aules brukt miene Henj. Von wua kjemt daut? Nich von de Tung. Daut kjemt von daut Vestaunt. Daut Vestaunt kontrollt miene Tung un daut kontrollt dise Henj. Un daut kontrollt miene Feet. Soo, jieda Mensaje, waut dise Haunt kjricht, dee kjemt direkt vom Kopp. Wie weeten, wan een Mensch jelämt woat, dan es dee krank, saj wie, dan jeit dise, soo es dit kräplich auf, jo? Daut es aula jelämt. De Mensch schauft nich, de Kjarpa schauft nich. Dit Vestaunt wudd wellen de Haunt sajen, de Been, doo mol, oba daut deit nich. Un soo daut schauft et enne Jemeent. Wie sent aula direkt jekjnekjt. Weet jie waut? Gott haud ieescht Priesta. Hee haud Kjennichs. Hee haud et oppjeleent, soo aus väl von onse Kjoakjen vondoag aun. Vondoag haben wie Eltestasch un Prädjasch un Diakons un waut haben wie noch aula? Seelsorja, veschiedenste soone Dinja, daut es aula em System bennen. Un wie rechten ons aula nom Eltesten, jo? Dee haft daut latste Wuat, even äwa Launt kjeepen. Weet jie waut? Dan hab wie Jemeent Launt, wie haben Jemeent Spikjasch, wie haben Jemeent Jreedasch, wie haben Jemeent Krupasch un wie haben Jemeent Deena. Daut es aula toop. Un weet jie, ekj veacht dit nich. Daut es een sea feinet System, wua wie Menschen jlikjen en Ordnunk to läwen. Oba daut haft nuscht to doonen met daut Rikj Gottes. Daut haft nuscht to doonen met de Jemeenschoft, waut wie haben werkjlich aun Christus. Soo, wan wie hia kloa haben, daut soo aus de Henj sent, un wie haben aule Connection von de Haunt doahan, dan sent wie Jlieda. Ekj well 1. Korinta 12 nich äwagonen, oba ekj wensch, wan jie no Hus foaren, daut jie daut aulemol läsen. Woo schauft daut? Daut hieet sikj sea, sea bekaunt fa vondoag. Daut sajcht mau eemol, wuarom woat daut Uag sajen, ekj bruk daut Ua nich? Daut halpt mie nuscht. Daut woat mau rajcht daut Ua doa henjen haben. Ooda de Haunt sajcht to de Foot, dee halpt mie nuscht. Ekj schauf met miene Henj soo aus dit, un wie weeten, waut wie doonen. Un ekj woa met miene Henj toop sennen, jie Feet fuat hia. Met junt hab ekj nuscht to doonen. Go nich mea bloos en de Blott un de Mess rom. Dee kjemmren mie nuscht. Es daut mea ooda weinja, waut du un ekj un wie rundom ons finjen doonen, daut wie von eene Jemeent no de aundre räden? Jo, no jane Jemeent well ekj weens nich. Doa loten see wada aules too. Daut es eene gaunze Welt. Es äwahaupt kjeene, nä, nich mea. Es aula frie. Weetst waut, daut es wie nonkjikjen doonen. Oba ekj jleew, daut es deepa aus daut. Soo, wuarom bät no dis Kjarpa? Ekj hab daut hia, derch de Jnod kjrie wie Gowen, un dan met dee Gowen woa wie Deena. Daut sajcht nich, daut jieda eena een Prädja woat, ooda jieda eena een Eltesta woat, oba wie woaren rein aula Servants. Jesus selfst sajcht, wäa well am nofoljen, daut haft nuscht to doonen met wäa de jratsta woat sennen. Wan de Jinja froagen am, daut woa jie weeten, jo. Kaun ekj en diene rajchte un diene linkje setten, dan woa wie met die toop kontrollen un rejieren? Sajcht hee, no, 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 no. Wan du west de jratsta sennen em Himmelrikj, dan best du een Deena. Daut es sien Ziel. Un daut es krakjt waut wie woaren, rein aula woa wie deenen. Waut doo wie deenen? Aundre Menschen serven. Daut jeft Jemeenschoft, daut jeft eene Jemeent. Daut jeft de Frucht von däm Heiljen Jeist, kjemt dan rut derch daut. Un daut aula toop finj wie en 1. Korinta, Kapitel 3, jleew ekj, es et. Woa daut nich too secha sennen. Oba doa rät et von, wie woaren aula toop to een volkomna Tempel jemoakt. Wie woaren eensel jieda aus de Tempel Gottes. Hee deit sien Wuat en ons Hoat nenlajen un dan haft hee ons en Kontroll. Hee sajcht dan, nu brukt nich een Brooda däm aundren sajen, doo du mol soo aus de Har deit. Wiels ekj woa dien Gott sennen un du saust mien Kjint sennen, sajcht Gott. Un ekj woa junt aula kjanen, vom kjlansten bat dän jratsten. Jie woaren aula weeten, waut mien Jeist deit. Un weet jie, jie aul dee waut hia bennen sent, aul jie waut hia horchen, jie weeten en jun Hoat, aus jie Sind haben nich. Daut bruck ekj nich komen, die sajen, die sajen, kjikj mol, du hast doa jeloagen. Du hast doa jestolen. Du läfst doa en Lost. Du motst Buße doonen. No. Gott selfst deit met sienen Jeist die weeten loten. De Unjascheet es, aus du die wälst, doa no to horchen ooda nich. Aus du die wälst, disen Jeist en dien Hoat to foljen. Daut es waut de Unjascheet es. Soo, un doa passieren de Frucht von dän Heiljen Jeist. Daut es waut derch die kjemt. Un weet jie waut? Jesus sajcht, Gott haft mie de Krauft jejäft äwa aule beese Jeista. Dan sajcht hee, un ekj foa nom Himmel, un ekj woa junt disen Jeist schekjen, un dee haft de Krauft jäajen aule beese Jeista. Soo dise Krauft, dee es drekjt en ons bennen, un dit es ne Jemeent. Ho, woo dan? Kjenn wie aula nu bloos rannen, woo wie wellen, soo aus aule Tieren doonen? Bruck wie rein kjeene Ordnunk? Secha, wie brucken Ordnunk. Wuarom? Wiels Paulus schrift en Reema Kapitel 7, aus ekj erkjan, daut ekj sie hia noch opp dise Welt, wua wie Ordnungen brucken. Oba wie brucken kloa haben, wie ieescht dise Jemeenschoft haben met Gott. Un dan hia wie to de Jemeent, wua en wie kjennen aul dise goode Dinja utläwen. Un waut väl passieren deit, es wie dreien doarom. Well ekj junt een kjlien bät daut aundre Bilt wiesen. Dit es mie bekaunt von, wan wie de Bibel läsen, met de Juden wia. Un dit es väle von ons uk bekaunt, waut et vondoag dän Dach schauft. Un weetst du waut, wuarom du confused woascht, wuarom du nich weetst, waut Bunt bräakjen es, es doawäajen, wiels woarschienlich hast du dit Poat nich beläft. Du hast nich werkjlich em Jeist, en dien Hoat, een Beläfnis jemoakt, wua du dit erfoaren kaust. Un wan du daut nich hast, best du opp disen Wajch en dit System, kaun ekj sajen, bie Jemeent jeworden, loten die Wota aum Kopp jeeten, un hast die Dinja vesproaken, waut du nich mol vestonen kaust, waut daut meent. Un dan best du doa un dan denkjst du soo, jo, krakjt, de Ooms, de Deena, dee wia nu wada Tiet, daut dee taufen deeden. Un ekj jinkj uk no de Räajel mea ooda weinja, soo aus see daut deeden. Ekj wull mie anyway befrieen un ver däm sull ekj noch jetauft woaren. Un ekj jinkj de gaunze Räajelsystem met. Un dan kjikjst du mea ooda weinja, wie haben daut je emma soo jehaut. Daut es uk en daut selwje Paket bennen. Un wie haben doa de Ordnungen, woo wie daut onjefäa doonen. Un daut haft uk noch een Schien, soo aus eene Jemeent. Daut finj wie en 2. Timotäus 3, Varsch 5. Tieekjent jie noch well hia opp? Läst tus mol. Daut es de fefte Varsch, daut sajcht, dee haben een Schien, soo aus wan see en een gottseeljet Läwen sent, oba werkjlich Gottes Krauft veleajen see. Dan sajcht et, soone Menschen doo meiden. Oh, wäa mott wie aula meiden? Un ekj well nich sajen, Gott meit aule aundre Menschen. Doo die mol meiden met aul waut du em Hoat hast. Un nich Kloarheit hast. Un aul dit System die lat bodren. Un du weetst nich, eena sajcht soo, eena sajcht soo, eena säd mol to mie, ekj mott mie bloos no rechten, waut de Menschen sajen, wiels läsen kaun ekj nich. Soo ekj mott mie wälen, woon Mensch ekj daut dollste jlikj, no däm siene Räd well ekj gonen un doonen daut. Na jo, oba dan, wan dee Mensch daut sajcht, wan ekj daut doo, dan feel ekj mie onjlekjlich jemoakt, soo ekj well, woo well ekj? Soo aus wie daut jeweenlich jehaut haben, doa woa ekj mie dan onjefäa jlekjlich. De aundre haben je aula soo, un soo daut well ekj mea ooda weinja uk. Un dan woa ekj mea ooda weinja jlekjlich feelen. Waut jeft daut? Ekj well Goodet doonen, un miene Woakjen sellen daut wiesen. Es junt daut bekaunt, daut soone Dinja daut passieren doonen? Waut es eene Jemeent? 1. Korinta 12, 12 bat 31. Christus es daut Haupt. Wie sent de Kjarpa. Wie nämen dee bie, wie räkjen de Haunt, welkom en onse Jemeent. Daut, jo, daut sent Menschen, es nu welkom doa. Oba wan wie werkjlich no Gottes Wuat kjikjen doonen, dan motten wie mau eemol sajen, de Gowen sent waut eene Connection aun daut eewje Läwen haben. Un hab jie mol aun jedocht, von wua jie june Seel un jun Jeist haben? Woo passieet daut, daut du eene Seel un een Jeist kjrichst? Wäa gauf die dee? Väle Menschen, dee denkjen soo, na jo, ekj sie een Pana, daut weet jie aul, ekj sie Dani Pana. Woarschienlich es mien Papa uk een Pana jewast, doawäajen heet ekj Pana. Un mien Grootpapa wia uk een Pana, doawäajen heet ekj Pana. Un mien Urgrootpapa wia een Pana, doawäajen heet ekj Pana. Oba woo heet miene Seel? Woo heet de Jeist, waut doa bennen es? Daut passieed, wua ekj Läwen kjrieech. Un weet jie, waut de Bibel sajcht? Doa, wua Gott selfst daut Läwen en mie nenblost. Von doa aun sie ekj eene Seel. Soo, onse Seel, ons Jeist kjemt direkt von Gott. Doawäajen saj ekj, dit es uk aul eene Gow, un aun däm Jeist, doa haft hee derch siene Jnod ons Gowen jejäft. En daut selwje Kapitel sajcht et, eenem haft hee de Gow jejäft toom Profeet, aundre haft hee toom Apostel, aundre haft hee toom Liera, aundre haft hee toom Halpa, aundre haft hee toom Rejiera. Un Doktasch, waut es doa noch aula? Daut es eene gaunze Rieej oppjeschräwen. Soo daut sent de Gowen, waut hee utdeelen deit. Un wan du un ekj woaren tru sennen aun onse Seel met de Jnod, waut hee ons jejäft haft, dan jeft daut eene Jemeent. Daut woat ver daut. Efeesa 4, Varsch 4, daut es waut ekj junt well kloa moaken vondoag. Doa sajcht daut, doa es bloos een Kjarpa. Waut woa wie met aul onse Katholschen, Pentecostal un Baptisten un Mennoniten un Kjleenjemeenta un Ooltkolonia un Sommafelda un Konferenza un Mennonitenjemeent un woo väl noch? Doa es bloos een Kjarpa. Daut es waut de Bibel sajcht. Un doa es bloos een Jeist. Daut es waut de Bibel sajcht. Un doa es bloos een Har. Daut es waut ekj en de Bibel finj. Doa es bloos een woarhauftja Gloowen. Ho, väl Menschen jleewen aul äwa Gloowes. Schwoata Kot äwa Wajch rant, jleewen see woat jlikj jäwen. Doa es bloos een Gloowen. Un doa es bloos eene Taufe. Un doa es bloos een Gott. Doa es bloos een Voda. Daut es en Efeesa Kapitel 4, läs daut mol. Un wie doonen ons hia en eendelen un sajen, ho jo, wan du no eene aundre Jemeent jeist, dan deist Bunt bräakjen. Wua, woonen? Doa es bloos eene Jemeent. Mott wie kloa haben. Werkjlich em Jeist Gottes un dise Krauft es bloos eene Jemeent. Daut es waut et es. Un dan sajcht et, un dis Voda, dee es äwa ons rein aula. Nich bloos äwa miene Jemeent, waut soo fein es, un wua ekj mie soo jlekjlich un goot feel, un mie sitt soo dee aundre Jemeent, dee sent aula en een utjegleist. Hee es eena äwa aula, un nich bloos daut, hee es eena en ons aula. Un hee es eena derch ons aula. Hee haft aul aun jedocht. Un woo kaun ekj sajen, du best nich to dise Jemeent? Woo kaun ekj sajen, du motst aus ekj, dan best du en dise Jemeent? Ekj jleew, hia sent Dinja, wua ekj junt well opp oppwakjen. Wie doonen maunchmol Jemeent mäten, ekj doo. Ekj mott toostonen, ekj doo väl mol. Wan ekj eene Jemeent see, waut sea eenkauntich es, no miene Aunsecht, un de aundre es sea eenkauntich, uk no miene Aunsecht, dan go ekj doa onjefäa en de Medd un dan sie ekj rajcht. Es daut nich soo? Un dan mau eemol woa ekj en, hey, dise Kaunt, daut jeit emma wieda un wieda un wieda. Soo ekj go wieda no dise Kaunt, because ekj well doa nich oajch sennen. Daut es aules onse natieelje Mot. Wan wie trigj gonen no dit, waut ons lieren deit, wäa wie werkjlich sent en Christus. Dan sajcht Matäus 16:18, un doa nämen some Menschen soogoa opp Petrus, deed Jesus de Jemeent buen. Ekj jleew nich, daut daut Petrus wia. Wan Jesus fruach, waut sajchst du von mie, daut ekj sie? Dan sajcht hee de Woarheit. Hee sajcht, du best de läwendja Sän Gottes. Un opp däm Steen, opp däm Grunt, daut es wua Jesus siene Jemeent jebut haft. Soo, daut es kloa. Doa woa wie nich äwa twiewlen. Kapitel 18, 15 bat 18. Hia sajcht et von de Eenheit met Gott en dise Jemeent. Soo waut em Himmel jebungen es, daut es hia en dise Jemeent jebungen. Daut waut em Himmel jeleest woat, daut es hia loos. Waut wie woaren bäden, woat hee ons jäwen, wiels ekj un Gott met sien Jeist hia bennen sent eent. Daut passieet hia daut, waut hee doa haft. Dit es dise Eenheit. Daut haft nich to doonen met to woone Jemeent, soo aus wie daut hia nanen, met aul dee Nomes, woone wie doa sent, daut haft to doonen met daut Läwen en Christus. Aposteljeschicht 2, doa sajcht de Har, dee täglich too, to siene Jemeent. Reema 16, 3, 5 sajcht, Aquila un Priscilla jreest de Jemeent en äa Hus. Un dan hab wie 1. Korinta, doa rät et soo sea väl von de Jemeent to Korint. Okay, nu sent wie aul wada bie de lokale Jemeent. Nu kaun ekj sajen, jo, du kjemst doa von wherever daut es, du kjemst von doa, wherever daut es. Un wie kjennen sajen, kjlien bät, daut sent aul dise Nomes, waut hia sent. Du kjemst von de Jemeent, rein nuscht mea oajch. Ekj jleich jiede Jemeent, waut hia es. Dit rät von de lokale Jemeent, dan rät et oba väl mea von de Jemeent Christi, de Jemeent Gottes. Ha, dan hab wie noch soon scheena Nomen, dan sent noch some, dee sajen, well, kjeen aundra Nomen hast, de Jemeent Gottes, wiels wie hieren to de Jemeent Gottes. Deist du uk? Ekj saj, daut doo ekj uk. Soo, wie kjennen Nomes moaken doavon. Ekj jleich dis Jedanke von waut wie hia finjen doonen. En 2. Korinta 11, 28 sajcht Paulus, dee druach Sorjen äwa aule Jemeenden. Hee rät hia von lokale Jemeenden. Aul dee veschiedne Jemeenten, waut doa sent. Hee druach Sorj fa dee, hee bäd fa dee, hee wenscht dee aulet Baste, hee schreef Breew no dee, hee muak dee mootich, hee hoof dee opp. Daut sent de lokale Jemeindes. En däm Senn, daut wie haben een Har, een Gott, äwa aules. Soo, sell wie dan goanich lokale Jemeent haben? Jo. Dit Jebied es aul voll. Doa fält noch eent auntofangen. Un dit es nich eene Jemeent, soo aus wie daut hia nanen. Dit es eene Städ, wua wie doop komen doonen un Gottes Jemeenschoft beläwen, jo? Efeesa 1:22. Hee haft Christus jesat äwa aules aun de Jemeindes. Daut es, woo daut hia passieet es. Efeesa 5:23 sajcht, Christus es daut Haupt aun de Jemeent. Es daut. Kolossa 1:16 bat 18 sajcht, en Christus es aules jemoakt. Hee haft de Macht äwa aules, äwa daut Sechtboare, uk äwa daut Onsechtboare. Äwa de Dinja, waut wie seenen kjennen, wie kjennen sajen, äwa aul de Jemeenten, waut wie sent, doa haft hee de Äwasecht äwa, hee kjikjt äwa dee. Un hee haft de Macht äwa dee. Hee es ver aulem, hee besteit en aules, un hee es daut Haupt aun dän gaunzen Kjarpa, waut de Jemeent es. Un dan hab wie de Tempel, daut es meist krakjt daut Bilt, daut finj wie uk en 1. Korinta 3. Doa schrift Paulus von, ekj hab dän Grunt jelajcht opp däm Harn Jesus Christus. Un dan hab wie daut Biespel von Golt, Selwa, Steen un Hei, Stroo un Stoppel. Un dee woaren aule jebrukt toom buen, oba jie pausst opp, woo jie buen. Un daut es daut Dinkj, waut ekj uk well een kjlien bät rutnämen aun onse Jemeent. Väle von onse Ordninjen, dee sent wieetvolle Ordninjen. Ekj well junt kjeenmol hia lieren, daut onse Jemeent, aul dee, waut wie hia haben, daut daut nich goode Jemeenten sent un goode Ordninjen haben. Oba weet jie, de Stroobäls un Hei un Stoppel, un doa finj wie hinjaraun, wan wie en eene schwoare Tiet en een Test woaren aunkomen, doa woat sikj daut utwiesen, waut wie jebrukt haben toom buen. Es et Stroo ooda es et Golt, waut wie jebrukt haben toom buen? Wiels ekj saj, daut Golt, daut woa wie opp däm Akjsteen, wua Jesus Christus met Golt haft aunjefongen, waut nich verost, nich vefult, waut doa blift. Dan woa wie nich Stroobäls doamank nämen. Oba, soo aus ekj dit vesto, Stroo es wieetvoll. Daut es nich to nuscht to brucken. Oba dan woa wie niemols opp däm Akjsteen saten. Doa drei ekj aul onse Kjoakjordninjen. Eena, dee haft eene Bibelstund, de aundre haft eene Jebädsstund, de aundre, dee haft eene Care Group, dan, doa komen Gruppen toop un haben Jemeenschoft. Un de aundre, dee haft noch sest waut. De aundre haft Jugendstund. De aundre haft Jugendunjarecht. Aul dise goode Dinja, dee sent doa. Daut sent Stroobäls, waut wie brucken doonen toom buen, daut wie de Menschen opp dän Golt nopp kjrieen. Un weet jie waut? Dit Buntbräakjen, waut vondoag dän Dach jerät woat, daut kjemt unja Stroobäls, wua du woascht sea teischen, wan du woascht en schwoare Tieden aunkomen. Wan du doa west, doa bliewen, en dee Jeselschoft, wua du die bloos goanich weetst met diene Kjinja. Oba du woascht nich Bunt bräakjen. De Dach woat komen, wua die daut Bunt woat vebrennen aus een Stroobäl. Daut es nich Golt. Golt es werkjlich aum Hoat, waut daut Läwen jäwen deit. Dan sajcht 1. Korinta 3:16, weet jie nich, daut jie de Tempel Gottes sent? Weet jie nich, daut jun Kjarpa de Tempel Gottes es? Weetst du nich, daut du die jekoft best met Jesus sien Bloot, daut du werkjlich de Tempel Gottes best? Dise Kloarheit, dee bruck wie to haben. Soo, nu woa wie een bät äwagonen noch no de Veschiedenheit aun de Kjoakjen. Openboarunk finj wie Kjoakjen. Openboarunk 2, Varsch 4 bat 5. Doa rät et uk von de eene Kjoakj, hee loft dän, waut see von de feine Kjoakj sent, bloos, jie haben de ieeschte Leew veloten. Un dit well ekj uk sajen, daut finj wie aun aule Kjoakjen. Nich onbedinjt de ieeschte Leew, oba dee haben aule, krakjt soo aus dise säwen Jemeenden, wua Johanes von schriewen deit, daut aule Jemeenden es waut, na, eene es nich väl, dee deit am meisten lowen, oba de aundre, meist aule, jie haben dit un daut un jant, hool jie aule, bloos dit fält. See wie daut nich vondoag en onse Jemeenden gaunz krakjt soo? Doa sent Jemeenden, dee haben Fäla. Doa sent Jemeenden, dee gonen eenkauntich, soo aus ekj ieescht säd. De aundre Jemeenden gonen no de aundre Kaunt. Un ekj jleew, wan Johanes vondoag een Breef schrift, wudd krakjt soon Breef schriewen aun onse Jemeent, aus mennonitische Kjoakj, krakjt soo doa deed, daut ekj frei mie, soo aus jie Dinj doonen, bloos. Un hia sajcht hee, wan jie nich woaren Buss doonen, dan woa ekj junt jun Licht wajchnämen. Aundasch sajcht hee, wan jie nich woaren Buss doonen, dan woa jie em Kjrich faulen. Un weet jie, väle von ons sent em Kjrich jefollen doa, wan wie en dise Dinja metgonen. Oh jo, wie wudden fuaz sajen, dee Jemeent saul mol äwa dit Buss doonen, dee saul äwa daut. Ekj weet nich, nä, waut miene saul. Weetst du? De aundre saj ekj, oba miene Jemeent. Un ekj jleich äwa krakjt dit rut to brinjen. Doo mol kjikjen aun die nenn, nich kjikj no de Menschen rom die, kjikj mol aun die nenn, waut hast du von Grunt von de Jemeent? Un dan well ekj die een kjlien bät Oppgow jäwen, waut ekj jleew vondoag, de gaunz mieeschte Jemeenten, daut es bloos miene Sach, nämt dee nich, daut de Bibel daut sajcht. Ekj well mienen Jedanken rutbrinjen, daut jie vestonen kjennen. No miene Aunsecht no, de gaunz mieeschte Jemeenten vondoag dän Dach, wudd Jesus sajen, jie haben de Brooda-Leew veloaren. Un aun waut wudd ekj daut erkjläaren? Aun Matäus 18. Jesus selfst, hee sajcht, ekj sie jekomen, junt aula to raden. Un ekj wudd soo jieren junt raden. Matäus 18, Varsch 15. Doa sajcht hee, wan du sitst un Brooda sindjen, dan go han un halp am trajcht. Un wan hee die woat horchen, dan hast du diene Seel jerat. Un dit Poat, dit well ekj junt aula sajen. Ekj jleew, daut es Numma een Punkt, waut ekj en aule Jemeenden, wherever ekj han kjikj, wie loten dit ut. Enne Städ daut ekj go no däm Brooda un vesäkj däm ut siene Sind rut to halpen, wua ekj weet, hee jeit Loch enn. Dan go ekj no die hia. Hast du uk aul jeseenen, daut dee, waut dee Brooda deed? Sachst du daut? Jleefst nich, däm väl to halpen? Jo, wie haben no Rom foaren. Wie wellen sajen, waut hee aul jedonen haft. Hee es ons beläft. Ekj jleew, wan wie dee Leew hauden. Un ekj wunda, aus wie nich doa sent, wua daut sajcht, wie haben de ieeschte Leew veloaren. Wie doonen oft räden, jo? Nu räd ekj von miene Kjoakj. Daut es mien Problem. Daut ekj mol gonen no dee Persoon, waut ekj see, waut onjlekjlich es, gonen han un räden met däm. Ekj wudd leewa mienen Frint froagen, hey, hast du Tiet fa, jo, mol oppsieekjen? Mie sitt daut väl däm. Ha, na, wuarom? Waut meist? Well, haft met een Schnurr. Something oajch. Ooda haft lange Hoa. Ooda, ekj sach am latst Staut fa am Sindach Vemeddach. Whatever daut es. Ekj moak bloos Biespels. Jo, daut sach ekj aul lang. Weetst du, daut hee aul lang von de Kjoakj es utjebläwen? No, weet ekj nich, oba daut sitt mie soo, jo. Dit es waut väl waut jie doonen. Un nich bloos mank ons, even von Kjoakj no Kjoakj. Un ekj jleew, wan Johanes wudd een Breef schriewen aun ons, ekj jleew, hee wudd dit sajen. Nu wudd hee sajen, wan jie nich mea Buss doonen, ekj woa jun Leuchta wajchsteeten. Waut meent daut? Dis Heilja Jeist, waut Gott ons jejäft haft, dee leit ons en aule Woarheit. Dee erfelt ons met dise jnädje Leew to ons unjarenaunda. Un wan wie däm nich brucken woaren, dan woat hee ons dee Ensecht äwa disen Jeist vebiestat moaken. Ekj räd mol met een Prädja von dise Sach, dee fruach mie wäajen vefierische, faulsche Profeeten, Vefiera en dise Welt, un hee fruach, aus daut jlikj soo wia, daut aundre Jemeenden wieren. Well, ekj säd to am, ekj haud nich kloa, daut aundre Jemeenden wieren, oba ekj haud kloa, daut wie väl selfst eene faulsche Lia hauden. Wie muaken onse Breeda, onse Jeschwista jleewen äwa soon Dinkj, wie daut, ekj kjrieech soo dit Bunt bräakjen, daut vesochten wie dee moaken to jleewen, un daut wia oba nich Woarheit. Ekj säd, daut es eene faulsche Lia. Un soo sent väl mea Dinja. Dan sajcht hee, na jo, daut es krakjt soo aus hee daut sitt. Dan sajcht hee, wan wie aus Ooms toop sent un haben Meeting, wan waut wie wellen Probleme leesen, wie nämen niemols de Bibel. Wie nämen bloos emma dise fief Dinja, waut wie, ooda 10 ooda acht, whatever et sent. Hia haben wie een Problem, oh, dee haft een Phone. Hia haben wie een Problem, oh, dee foat Gum. Un hia haben wie een Problem, dee haft een Schnurr. Un woo woa wie de Sachen leesen? Oh, sajcht hee, wan wie dit behaundlen, dan woat jana sajen, dan mott wie daut uk. Un soo daut hauden see een haulwen Dach vetalt, waut sikj schlieslich eenich wieren, well, om nich too väl Trubbel aunreeden, woa wie dee bloos aula een bät strofen. Mau soo aula to Meeting komen. Hee sajcht, ons Leuchter es wajch. Dee es veschwungen. Nu woa wie nich doa han kjikjen. Es dien Leuchter wajch? Hast du kloa, daut du nich daut Bunt jebroaken hast met dise aulmajchtje Krauft von Gott? Daut es noch mea ooda weinja daut System, soo aus et hia sajcht, soon Schien jäwen, ekj foa to Kjoakj, ekj sie fein, oba Gott siene Krauft, Seelen to raden, es ons wajch. Mien Sind haft hee